Ambiak lapa, Bang. Hah? Lapa. Tunggu santa dulu, ah. Sudah lah, tunggu dulu, ah. Aku wak cari kayu ke tadi bareh, yo. Nah, yo. Tunggu santa, yo. Cek siko. Ado baru bali HP baru dah. Apo tu? Telepon sabaleh. Banyak pitih, eh? Iyolah, pitih nan patang sa bak den kiro lu ndo abih dah, kok bak den kiro lu dah. Tu lah iyo. Urang kayo, kayo. Tantang abak den bali oto tu. Malam iko tibonyo. Terjelas. Iyo. Nyo itu lah dulu, Cang. Ah, kau sasal di Bandung. Den nak bali Ducati, tinggal di rumah, suak. Tapi lah banyak dah unu, den nak. Ko untuak pambayaran je, den nak. Agiah lah, den. Lalu, ambiak. Den, malam iko tu den tibo. Oto apo? Hah? Oto Ferrari. Nah, nyo itu lah, Cang. Ambo nang nak. Ado rumah ni bali, suak. Ado noh malam iko tu den tibo. Ado sapagi. Ah, capek den nak. Capek den nak. Belanja. Iyolah. Masih banyak awak, Mas. Nanti lah uang mano bisa. Kok pitih sado, kalau saku pitih sado, yo. Kau entah lah, Pak, ni dulu, yo. Ah, caliak tu, ah. Lewat lo si miskin tu, liak. Caliak bantuak dang. Baju cabiak, pakai selop indak lo. Baju juo cabiak lah, nak. Lah. Malu kampuang. Malu nyo kawan tu. Budi namo urang nyo tu. Sia ado kampuang. Sia ado kampuang nak. Yo, sia rancak di sia. Ini. Yo. Malu kampuang sinan. Urang kayo tu. Apo caliak pajang tu? Indak, indak, indak. Iyo, cabiak lah. Payah iduik di kampuang ko. Awak lah tapandang di mato urang, awak miskin ko. Tunggu ado sadang buktikan. Eh, baa lah tanaman ko. Pupuak kurang atau baa. Iduik sagan, mati dak namuah. Haragonyo antah ka bara. Uni, Uni. Mangapo, Ang Jaka? Nak kalok Jaka iduik di kampuang ko ni. Dihino di kampuang ko, dicaci. Yang mahino-hino Ang Jaka. Apo masalahnyo, Jaka? Apo karano kito miskin dihino-hino urang? Tuhan tu dak buto doh. Labiah rajin se lah Jaka mambantu Uni. Mano tahu tabangkikkan batang nan tarandam. Jan nangih yo, Uni lah. Apo tu? Dicari karyawan di PT Sawit Kampung Dalam, Ranah Genting. Hah, ado nomor HP-nyo langsung. Uni, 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 Uni. Mangapo Jaka tagasak-gasak? Pakai assalamualaikum lah. Ini bosku ni ado lowongan pekerjaan. Mano siko ni caliak? Ah, lowongan pekerjaan di PT. Cubolah Jaka bacoan. Lowongan pekerjaan di PT Sawit Kampung Dalam Ranah Genting. Duduak dulu dak. Marantau ka Bandung Jaka. Kalau iyo, di sia lah Uni tingga. Sia lah yang jadi tulang pungguang Uni lai. Iyo, baa lai, Nia. Awak iduik di kampuang ko maraso ditindas, dicaci se awak iduik di kampuang ko. Jaka ingin juo mambahagiakan Uni dah. Jaka, kalau lah bulek pikiran Jaka nak marantau, Uni restui. Iyo, Ni, doakan se Jaka sukses di rantau. Amin. Ni, Jaka ka pai. Bana Jaka ka pai? Lah abih-abih pikia Jaka tu. Mano tahu beko tibo di rantau urang mambangkik Jaka. Kok baitu kato Jaka, Uni relakan Jaka. Tapi, kok nyampang sukses Jaka di rantau, jan lupoan Uni jo adiak-adiak di kampuang, dan jan sombong. Indak, Ni, Jaka pai dulu. Iyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Jaka.